Chefe de missão UNFPA, a cara que apoia o governo Timor-Leste, o de combate número mortalidade e não em rua. Chefe missão United Nations Population Fund, ka UNFPA e a Timor-Leste, a Teten, será pronto apoio o governo Timor-Leste ho de combate mortalidade inan isin rua, nebe continua resista as e harailaran. Tuiri UNFPA, número mortalidade inan isin rua as, tampa facilidade saúde, nebe la suficiente, nomos inan isin rua balu, nebe prefere parto e a uma. Given that the maternal mortality ita hareba ita ne numero mortalidade inan nebe as teptebes i region sudeste asiatiku ita ne numero inan nebe mate bangira isin rua no tur ahine agora da daune 195 por 100,000 agora UNFPA hakara apoya ita ne governo atu halo servisu makas atu bele redus mortalidade inan ne pelo menos ba iha 70%. Então programa lubuk ida nebe UNFPA halo ida maka hadiah kualidade cuidado ante natal no cuidado pos natal iha fasilidade saúde hot-hotu iha Timor larantomak. E segundo, hakarak hadiah kualidade atendimento servisu ba inansira nebe tur ahi ho servisu bolu cuidado emergência obstreneutiku natal iha servisu sirane hotu wa inhira halo kualidade sebele ajuda atu redus mortalidade inan ho oan iha raidane. To deliver that they could deliver. Tuir dadu susi UNFPA inan isin rua sira nebe tur ahi iha fasilidade saúde porcento hat nulu resing hitu date no porcento lima nulu resing tolu tur ahi iha uma. Daudau ne UNFPA halo hela esforsu botida atu eleva centro saúde hamutuk tol nulu resinen atu sai hanesan centro nebe fornese cuidado emergência obstreneutiku neonatal ba inan isin rua sira. Celina Lopez, Agustino da Costa, Yemen.